Nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nawb. Ntawm no yog ib tug nploos nawb. Nws yog ib tug nploos uas loj tiag tiag li os, loj tiag tiag li os lawm. Tus nploos no loj tshaj plaws li na. Kuv qhia rau nej hais tias xyoo no ib xyoos nyuam qhuav tau noj tus no xwb na. Qab tiag tiag li, khoom tham mab xaj. Nws yog nploos tiag tiag na. Kuv qhia rau nej hais tias tus nploos ntawm no na, qab tshaj plaws li. Yus ces yus tus hlub ces twb tsis khoom pais tua li os. No yog kuv tus hlub yuav xwb os, kuv tus hlub yuav coj los ua rau kuv noj xwb na. Kuv tus hlub tab tom tseev ntawm no, tseev ntawm qhov cub no yom. Lawv, kuv tus hlub mas txawj ua nqaij noj tshaj plaws na, nws tsis lam hlawv kom kub hnyiab na. Kuv qhia rau nej hais tias maj mam plhov kiag ces kuam tej kauv no kom dub lug xwb na. Qhia rau nej hais tias qab tshaj plaws li na. Ib sim neej no ces tej laus yeej hais tias yeej tsis muaj dab tsi qab tshaj nploos li os. Nploos ces qab tiag tiag li na. Kuv tus hlub mas hlub kuv tiag tiag li. Ua yuav tau tej tug nploos no los twb tsis txib yus ua li lawm, ua rau yus noj xwb ne. Qab tshaj plaws li os, nrhiav kiag xwb ces yeej qab lawm os, twb tsis tau siav twb qab lawm os, loj tiag tiag li os. Koj yawg, qab tshaj plaws li os lawm. Ha, koj phob tus phooj ywg tua xwb uas yog, es nqa tuaj muag rau koj phob xwb uas yog. Ntawm no yog lawv pais tua los lawv nqa tuaj muag xwb na. Lawv pais tua los lawv nqa tuaj muag xwb os. Peb nyob rau peb teb chaws no ces peb noj khoom tham mab xaj xwb na, peb twb tsis tau noj, peb noj zaub noj dab tsi kuj xij yom, peb yeej noj khoom tham mab xaj xwb mas qab tiag tiag li os lawm. Nploos tsuag, nploos, nploos. Tsis yog tsaug, nploos. Yuav ntawd lawm. Qab tshaj plaws li os lawm. Ib xyoos tas no tsis tau noj nqaij nploos li os. Nqaij tsaug ces yuav tom tab laj noj tas li os, nqaij nploos ces xyov hmoov dab tsi, hnub no lawv tua laib lawv thiaj li kam muab coj los thab muag rau yus. Ok, leej twg nyob ze ces tuaj peb noj nawb, leej twg nyob ze ces tuaj peb noj nawb, qab tiag tiag li nawb. Ok, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no tshav ntuj kub kub tag zog, tshav ntuj kub kub thiab tsis tag li ntawd los toj roob hauv pes mas zoo nkauj tiag tiag. Nyob rau peb teb chaws ces tshav ntuj nrig tsis no li na. Tshav ntuj kub li kub, tshav ntuj kub li kub sov li sov.